Ia finu ngale mali tula tase lu masi ka falo au. Tula mai. Falo lola yo wawa. Awal je pone rokto mu fa forma tasa. Ia ala la mai dal. O asa fa pende yo me moni. Awai ita ngata pese me fa forfa malama. Me fa lo mo tu fa metala mo se diolo. Pela tau mau ase. E mau ai rola ia saurola ia saulis pelo saulis pelo ko me mo nya ko me wala singo ko inga. Anyway, o ako Latafale. O ako le wifa mau mau. O ako le fino toina. Se introduce a tula fa now. Ole umatua. Olo tu avale. Ele masautele o avale, ele no tu avale. O to e fa fale ata. Elizabeth. Lona luan fa now. O te matai le mata o le lofa. Eleni, oi, Janice Marie, Teresa, Lavea, ia yo le fa manga kumela ko la ko yo o au tele ai. Lona tolu, o le tamatai le o Jolene, Rena, Alarissa, Lavea, afioga, mai fai Jeremia. Mana Pepe. Le foi lá mau lugar ile Pepe, o le Pepe o ya Linex, Paul, Lavea, Tuana. Fica lá, oi. Ya, nada. Ya. Moli na ufafitai ni apa manfaat walo. Ka fa solo mo ba warfana. Ya, lau betua. Tagaloamatua, I just want to say I'm grateful to be here. Thank you, Papa, for without you, you wouldn't be here today. And thank you for naming me Elizabeth. I carry that name with me everywhere I go. Everyone names me as B. And I love you very much. And I do not look forward to putting you away. For I know you'll be with us forever. In the name of Jesus Christ, Amen. Sorry, but we tell. I've got another son. A little son. And we are afioga, Jeremia. My grandchildren go to o Leo Vice, so we eat. O Saule and him go. Yeah, but this is why I Jay. There you go. Ya, pasal apa? Cukup ia macam mat. O yang orang fai luar tu lo imo yang mata wa ya. Anga wa un pelo tu ina. Tala mo ilapa. If I ask him for umi lo mag, sala fa besime o tafa. Anga pele a tu ina. O nai minuta ia te mana o kamatala tu nai experiences o te gai mo te mamatua. Ai someone mau fa o granddaughter ia mas fana tau si po te mamatua. O nga wa usa ola tu ni Samoa. Ia mafa mamalanga between New Zealand na Samoa ai tele o ola o awina ni Samoa. Nai ma tu ia fa pale ia ma le tu ina pa Latafale o isona na vea. O au ia ese lava lo tu langa I whanau lea toi ina. Anga o sa lo fa toi ina te au te whanau mai. I le tasi iwai ma wha. Na mala au ina I le atua lo tamā I le masino Januari. I le taimi nei se tulo na maitanga I tina I te a. Sa sila tulo tamā. Fa le tonga ma fa fa tina a sa mo mia na be ese to ia mai nei tunu sa mo anga sa depressed la tina ina wa malanga tuta mai si tu le baby. Sa ia fa mai te so te mi la be mate no ma compensate. O la tala ia te au.
Ke longa oe mata whainga ka la wale bringing o oe. Whainga ka oe because nga o oe la o oe o fisa New Zealand ka sanga inga le alo ki ngā inga o mamaka ng mga vete oe. O lang whamakalanga na e ki au, whai mai. Saya lofa e ki au, ai pere whamau mai. So, o ma ora my history, it goes beyond my years of birth. Sa lea sa whanau e loe New Zealand ma umawa nga ia whamuianga lea whapeo sikiseng New Zealand. Na umaya utotau sanga. O nā sa ulangona ina ai lea lofa whatamā sa o misinga mai peo cousins. O cousins o Priscilla or Irvin. O cousins matutupeo whatasi o Ciro, AJ matutupeo whatasi o malawe hini fo. But I noticed that every time e umai matuta alonga mato inga bea. E toi fo'i o malawa tameti e latu tinama latu tamā. Ai fo'i bima mata e ta auto o tapa loma tua mato ina. O mea ngā e ese lawa i gāre le alofa to ina ia i māua because he filled the void of what a father was to me. He filled the void of a missing father to me and my sister and my brother, o B. Sa i sila fia leila tua. A ese atu tamā. O lo saunia lima, fola, lima lofa. Na tau singa au, mata ua o sona fine. Lea sa uma whawhau i tu ese atu tamā. O maua mawhale ma sio tu fine. Oi, tu fine, so lo uso. Ma uma whawhau wai. Sa ia whaatakatali lava ina ia ma taking on the first step of owning our own houses before he left. And he knew that we would be okay now. Maalwe lola i o malanga. Pa o umona na benga ia i ma o lo uso. To sila fia foi, to se teimi lava e maua lava noa mateo mai Samoa, I lava Samoa mateo mai kai matiri malanga tu isi tunu. Samoa lava on my home, on my fatu because of this man over here. O tala tau sua to ina o tau whaamono wai o te Molimau ina ma o te whaafeina Molimau ile whaatupu vevesi o to ina lea. Whaatupu vevesi I loma tua lea. Ai ki pai le pisma tau tamaiti. O nai Molimau la iti ia whaape o le te mile o whai maitanga mea ki loma tua o koe kaukanga mea. Ele ai ara sa uia oso tuso o le oringa bema na tosi o le oso whainga le loma tua. Ia ai ka honko inga whainga le whaakele, la se me whaape ui, pū mai le fo ia. Le concrete I vaya tutu a dosi. Ia oso mai loma tua whasi dosi. Ia o ngā whaapea, ui. Lalo kau whai. Mama se sau wala o e tala a matane kau whai. Whasi ka ika. Alko inga le, umalonga whasi. Ia, ika lona mua le anga e pere ana korong whanau. Mai o winga na iki ia loma o koe inga. Okay, we sing I te tamā. The last thing that I ever did for my grandfather was feed him. I whangaina lana polisi. I lo marama mai I le au kuso se tema. Sa ulongana ina ai po vai sio tamā. Na o lasa no toi fo ia tui New Zealand. Sa o whato whai tu ia tiga. Masaya mai ran whambianga e te au. I mea tau so la ua fo. A ina walu mata avale ma sio tinā Celestina ne wā. Sa toi tūla mata avale ma toi fo I. Because in my heart, so we know, all of us are family there tamā. E so na toi wa fosi ia ma whai atu wha mo whaatara mai moa. Tasi la mana tala sa whamei atea. Ia o alofo e lo tinā. Ia o alofo e lo tinā. E ui anu whatinā I ngā o e lo tinā. Ai ia o alofo e lo tinā ma o sai. O mela ngā o te pai atu simani mau tamā lea. E lofa tele mo rei o teini. O afo fine. Ia masiona pele o Holly, Bali. Ia malisi mea o ao foi gar grandchild mua lava o whai mua
ilo matua se kilia tuanena o pare matua ne alofa. Yeah. Okay, but that is my short and simple testimony of who this grandfather is to me. I love him so dearly in my heart. My son's name is after him as well. It's a memory of him. Everything I have, Papa, was always for you. I love you. Ia manuia lo malanga Papa, whakataitere tatoa ingo potu mai, whakataita walofa, tatoa rota, whakataita walofa mai no matua matua ina matausi e la tau ia manuia o mo tau, i swafe Jesu, amen. Tagaloamatua. Molimau. This is my husband, Afioga, and my son over here, AJ. Sorry. Ele Molimau lo uso leo matana pa mai fasila ko. Yeah, sorry, oh, I will sing a lot. I will really find my own, you know what I'm saying? With Papa, I have so many memories with him. I know most of you guys now who may remember me as a little white brown hair girl running around and coming with him everywhere. And wa ko isa e lo ingoa o ingoa la o kama I palani. I have so many memories with my grandpa, but my papa, but I'm just gonna share this one that I always laugh about, and me and him always laugh about when we see each other. I ke mia o la titi sa ora o ngai ngā o ngā wai basi at primary school. Sa wai a o ngā mamai Vesena, sa Ho'uma, Dosi, Mata, Bito, everybody went to Vesena. So every morning, eva veala lava mama. E so mama mai, tāna tinaki, kuli umate reki rea o ngā. A whasam kia ko whakawhaka o te reki a o ngā pe high school ni. So wai loro pai a ai, wilo kwa o ngā. So I put on my school uniform, and then we waited for Mama to drive out, and we hopped in the car, and it made it look like he was going to drop me off to school. Nā lea loka awale Mama, ma drive loma, wa ai pasi aku I le Waivase primary school, laiku ma lo whea on the gate, and then he said to me, wai, ka oko mai lalo. Ka oko mai lalo, se pasi lawa, o ma ai ko mai lo koea, so koe mafo mai lo. And then he said to me, "If I remember my now alone in school," and then he told Mama afterwards. But I'm so speechless. But to describe my grandpa, my papa, he's a loving, humble, hard-working man. And I am super grateful that I had the chance to come with my son. Ever since I moved to New Zealand, I went back to New Zealand, I made it like a goal that at the end of each year, I would come and visit him. And then I went on to getting married and having my own family, and we continued to do that. Like when my son was born as well, Namā mai lava whamangea tamā, kia lo uhu, lo pepe, AJ. And then COVID happened. And after COVID, and we were like flights, me and AJ came and we stayed with him for 3 months to make up for the time that COVID took away. And I'm so grateful that we came and we took that time
to come here and be with Papa and Mama. I love you, Papa, and I hope that you are proud of me and all of your grandkids and your children, and I hope that we can give you the best send-off that you deserve. But before I end my Molimau, I have this song that I want to sing for my grandpa, and I'm not really a person that sings or does anything, but just this one time because he's special. Okay, this song reminds me